ne'ebé de'it, hodi ko'alia sai Maromak nia di'ak, Maromak nia hahalok ne'ebé mak nia halo ba ita. Aleluia, Na'i Maromak. Mai ita fó louvor no glória ba ita-nia Maromak. Aleluia, Señór. Aleluia. Ba Maromak Oan, Jesus Kristus Na'i, merese adora. Mai ba. Mai ba iha Mai ba Ita-Boot, Señór. Haraik ami, Maromak. Iha Ita-Boot nia prezensa, Señór. Mai ita kanta hamutuk. Mai ami liurai, Nia poderozu, merese adora. Aleluia, aleluia. Harii ba Nia naran. Fó onra no gaba, harii no adora ba Na'i rohan-laek. Aleluia, aleluia. Harii ba Nia naran. Fó onra no gaba, harii no adora ba Na'i rohan-laek. Ba Na'i rohan, ba Na'i rohan, ba Na'i rohan-laek. Aleluia. Mai ita basa liman ba ita-nia Maromak. Fatin kontinua, Maromak nia prezensa. Bom dia a todos. Bom dia. Good morning, everyone. Yeah, so in the interest of time, I will go direct to the Word of God. Entaun, atu labele gasta tempu, ha'u sei diretamente ba Maromak nia liafuan. Because from the look of it, I cannot see visitors. Tanba ha'u hateke ba, ha'u la hetan bainaka ruma, ema foun ruma mai. And so this is the high time to hear the Word of God. Entaun ida-ne'e maka tempu di'ak hodi rona ba Maromak nia liafuan. And the Word of God is very important. Entaun Maromak nia liafuan importante loos. You cannot have faith without the Word of God. Ita labele iha fiar bainhira ita la iha Maromak nia liafuan. You cannot be transformed without the Word of God. Ita labele simu transformasaun bainhira Maromak nia liafuan la iha. The promises of God are in His Word. Maromak nia promesa ne'e iha ninia liafuan. And so the Word is very important unto us. Entaun Maromak nia liafuan importante loos ba ita. And today we are going to, or I'm rather going to share a topic called Loron ne'e ha'u sei fahe tópiku kona-ba the, I don't know what this one is. The Melchizedek priestly ministry of Jesus Christ. Melchizedek. Open your Bible. The book of, yeah. You can open in Genesis 14:18 to 20. Genesis 14:18 to 20. Is that one there? Mary? Melchizedek. Yeah. So the topic is a long one. The Melchizedek priestly ministry of Jesus. Melchizedek. Priestly, priest, saserdote. Saserdote ministériu ba Jesus Kristu. As he sits Nu'udar nia tuur at the right hand of God. Iha Maromak nia liman sorin. Now I can repeat. Agora ha'u bele repete. The Melchizedek priestly ministry of Jesus. Melkizedek Saserdote. Saserdote ministériu ba Jesus Kristu. As he sits on the right hand of God. Nu'udar nia tuur iha Maromak ninia liman sorin. Now let us repeat now the last time. I know now you have gotten the words. Yeah. The Melchizedek priestly ministry of Jesus. Melkizedek, what is this priest? Saserdote. Melkizedek saserdote ministériu ba Jesus Kristu. As he sits on the right hand of God. Nu'udar nia tuur iha Maromak ninia liman sorin, Yeah, liman loos. Yeah, somehow the topic is tied to the season we have just finished. Hanesan ida-ne'e bele ligasaun, títulu ne'e mós ligasaun ba tópiku ne'ebé mak ita foin remata. Of Easter. Kona-ba Páskua. And we said Jesus is no longer in the grave. Ita dehan ona katak Jesus nia la iha tan iha rate laran ona. And where did Jesus go after resurrection? Jesus bá ne'ebé depois de nia moris kedas fila fali? There are many scriptures that tell us where Jesus went. Iha eskritura barak ne'ebé ko'alia ba ita kona-ba Jesus nia bá ne'ebé. And Jesus went on the right hand of God. No, Jesus nia bá iha Maromak ninia liman loos. Can you note the person on your right hand? Ita bele kaer ema ne'ebé mak tuur iha ita-nia liman loos kali. Mama Mura. Book ita-nia liman loos. Yeah. Now, Agora, God and Jesus are seated like that. Maromak no Jesus sira tuur hanesan ne'ebá. Jesus is on the right hand of God. Jesus iha Maromak ninia liman loos. Is that a great fellowship? Ida-ne'e saida, sorumutu ne'ebé mak di'ak ka lae? Furak? When somebody is seated just next to you on the right hand, can he do anything and you don't see? Bainhira ema ida tuur kedas iha ita-nia liman loos, bainhira nia halo buat ruma ita labele haree ka lae? Ita bele? Bele. Ita labele hatene, ita tenke hatene. Bainhira nia halo buat ruma. Can he say something and you don't hear? Nia bele ko'alia buat ruma no ita labele rona? Lae. So, Entaun, today I want us to look closely Loron ohin ha'u hakarak ita haree liután that ministry of Jesus Jesus nia ministériu ida-ne'e, as he sits nu'udar nia tuur at the right hand of God, iha Maromak nia liman loos, according to what the Bible says. Tuir buat ne'ebé mak Bíblia hatete. I have selected some verses. Ha'u hili ona versíkulu balun. And we are going to look them together. No ita sei haree hamutuk. The first word we have seen there is the word Melchizedek. Ida primeiru liafuan ne'ebé mak ita haree, liafuan Melkizedek ne'ebé mak ita haree maka. And the Bible says that Jesus No Bíblia dehan Jesus is a priest nia mak saserdote in the order of Melchizedek. Iha Melkizedek tempu liubá. And who is this Melchizedek? No sé mak Melkizedek ida-ne'e? The first time the Bible mentions about Melchizedek, Tempu primeiru ne'ebé Bíblia mensiona liafuan Melkizedek ida-ne'e is in Genesis 14, Ne'e iha Hahú 14, 18 to 20. 18 to'o 20. Let us read that one. Mai ita lee hamutuk. Hetan amen? Hetan ona? Ida, rua, tolu. No Melkizedek, liurai husi Salem, lori mai paun no tua uas. Nia mak saserdote ba Maromak ne'ebé aas liu. Melkizedek fó bensaun ba Abraão no dehan: Bensaun ba Abraão husi Maromak ne'ebé aas liu, Maromak ne'ebé kria lalehan no mundu, no adora ba Maromak ne'ebé aas liu, ne'ebé entrega ona ó-nia inimigu sira ba ó-nia liman. Ya. Abraão fó ba nia porsentu 10 husi sasán hotu. Now, Agora, Abraham has just come from war. Abraão nia foin fila husi War, funu. Funu. And when he returned from war, No bainhira nia fila husi funu, he met this Melchizedek. Nia hasoru Melkizedek ida-ne'e. And the Bible says he was the king of Salem. No Bíblia dehan nia mak liurai ba Salem. And the Bible does not explain more about where is Salem. Bíblia la esplika klaru liu ba kona-ba Salem ne'e iha ne'ebé. And that is very common in the first five books of the Old Testament. No ida-ne'e maka sai komún iha livru primeiru lima ne'ebé iha Testamentu Tuan. Because at that time, Tanba iha momentu ne'ebá, the main purpose of communication is not to give a lot of background, but to give the reason for the communication. Tanba iha momentu ne'ebá, tujuan hodi fó sai, purpose. Is not to give a lot of background, but the main information. Tujuan atu halo komunikasaun ne'e la'ós atu esplika klaru liu kona-ba ninia background, maibé ida-ne'e ko'alia kona-ba ninia funsaun. That, not like today, when you want to give the information, you must do a lot of research and give that information together. La hanesan no loron ohin ne'ebé maka bainhira ita hakarak atu fó informasaun ruma ita presiza halo peskiza barak, depois maka ita bele fó sai. That is why also you find sometimes we don't get the information of where Cain got his wife. Tanba ne'e maka ita hetan iha Bíblia ne'ebé ita ladún hatene kona-ba Kain nia hetan nia ferik-oan iha ne'ebé. And then you hear somebody like Job, he came from the land of Uzi, from east, and you don't know where is that Uzi. No ita mós haree katak Job ne'e husi Uzi, maibé ita la hatene Uzi ne'e iha parte ne'ebé. Yeah, and now here there is a story of Melchizedek of Salem. No iha ne'e istória ida kona-ba Melkizedek Salem nian. And when Abraham has come from war, he came to bless Abraham. Bainhira Abraão fila husi funu, nia mai no fó bensaun ba Abraão. And Abraham gave him 10% of all his wealth. Entaun Abraão fó 10% husi ninia rikusoin. And the same, but before we go to Hebrews, let us look at the second place. Antes ita bá iha Ebreu, mai ita haree tan iha fatin segundu. From the book of Genesis, Husi livru Hahú, the word Melchizedek is mentioned again in Psalms 110. Let us read Psalms 110. Liafuan ida-ne'e mensiona tan iha, liafuan Melkizedek ne'e mensiona tan iha Salmu 10, 10? Psalms 110. Salmu 110. Hetan ona? 110. That one is short, we can read all of it. Let us read all of it. Mai ita lee hamutuk tanba badak. Ida, rua, tolu. Na'i dehan ba ha'u-nia Na'i, tuur iha ha'u-nia liman-loos, to'o ha'u halo ó-nia inimigu sira sai fatin ida hodi tau ó-nia ain. Na'i sei haruka ó-nia rota forte husi Sion, ukun ba iha ó-nia inimigu sira-nia leet. Ó-nia povu sei prontu iha loron ne'ebé ó hatudu ó-nia podér ho oin ne'ebé santu. Iha dadeer-saan ó sei hetan forsa juventude nian, hanesan matan-been. Na'i jura tiha ona, no nia sei la troka ninia hanoin. Ó mak saserdote ida to'o tinan ba tinan, tuir Melkizedek nia orden. Na'i mak iha ó-nia liman-loos. Nia sei hahán liurai sira iha loron ne'ebé nia mai ho laran hirus. Nia tesi sira iha nasaun sira-nia leet, nune'e fatin sira-ne'e sai nakonu ho mate-isin sira. Nia sei harahun na'i-ulun sira ne'ebé ukun iha nasaun barak. Nia sei hemu husi mota ki'ik iha dalan ninin, nune'e nia sei foti sai ninia ulun. Amen. Now here, Agora iha ne'e, Psalms, uza liafuan Melkizedek. And this one is like a prophetic declaration. Not like, it is like, it is a prophetic declaration. Ida-ne'e deklarasaun profeta nian. Of the role Jesus will take as a priest. Kona-ba Jesus sei mai foti saserdote nia fatin. At the first verse, No, first. Verse, versíkulu. No versíkulu primeiru. Introduces us to where Jesus will stay after resurrection. Ne'e fó introdusaun ba ita kona-ba Jesus sei bá iha ne'ebé bainhira nia moris hi'as fila fali. The scripture says Eskritura dehan that God says, "Sit here, the Lord of my Lord." Eskritura dehan, Maromak dehan, buka Maromak ne'ebé, tuur iha Maromak nia sorin. Until I make all your enemies defeated. To'o ha'u halo, to'o ha'u hatún ó-nia inimigu sira hotu. And that is the position of Jesus today. No ida-ne'e maka loron, ida-ne'e maka to'o loron ohin, Jesus nia pozisaun. Jesus today is seated on the right hand of God. Loron ohin Jesus nia tuur iha Maromak nia liman loos. Doing a ministry of priesthood. Halo ministériu saserdote nian. And he will stay there No nia sei tuur iha ne'ebá. Until all the enemies are defeated. To'o nia hatún inimigu sira hotu. We are going to look at that later. Ita sei haree ida-ne'e depois. Now, Agora, and then something else that is said in that verse, in that chapter of Psalms 110, iha buat ruma tan ne'ebé mak hatete iha Salmu 110 ne'e. That that office of Melchizedek of Jesus, Katak office. Office, kantor. Katak kantor ba Melkizedek Jesus nian. Is something that is established permanently. Maka iha buat ruma ne'ebé mak estabelese permanente, aumenta permanente. It's not like the priests who are there during the time of Old Testament. Ida-ne'e la hanesan ho saserdote ne'ebé mak, la hanesan ho saserdote sira ne'ebé mak iha Testamentu Tuan. Who stayed for some years, then they died. Ne'ebé maka sira hela ba tinan balun, depois sira mate. Other time they sinned to God and God took away the office of priest from them. Dala ruma sira halo sala hasoru Maromak, entaun sira, Maromak hasai sira husi fatin saserdote nian. This is a ministry that Jesus has been given by God forever. Entaun ministériu ida-ne'e Maromak fó ba Jesus nafatin ba nafatin. And it will only come to an end when God has defeated all the enmity that affects mankind. Ministériu ida-ne'e remata só bainhira Maromak hatún hotu ona inimigu sira. Now I want us to go now to the fulfillment of that ministry. Entaun agora ha'u hakarak ita bá iha kumpre ministériu ida-ne'e. In reference to what we have learned from Genesis. Tuir referénsia ne'ebé mak ita lee ona husi Hahú. And what we have read in Psalms 110. No buat ne'ebé mak ita lee ona iha Salmu 110. And we are going to read Hebrews chapter 1, the whole of it. Ita sei lee tan iha Ebreu kapítulu 1. Yeah. I am laying the background so that when I start flowing, no stopping. Ya, ha'u sei lee tuir nia background atu nune'e bele la'o tuir, atu labele para. Chapter 1, what? Chapter 1, the whole of it. Oke, toma. Mai ita lee hamutuk. Ida, rua, tolu. Uluk liu, Maromak ko'alia dala barak ba ita-nia beiala sira liuhusi profeta sira no liuhusi dalan oioin. Maibé iha tempu ikus ne'e, Nia ko'alia ba ita liuhusi Ninia Oan-Mane. Nia foti Ninia Oan-Mane atu simu buat hotu nu'udar liman-rohan. No liuhusi Ninia Oan-Mane mak Nia kria mundu. Oan-Mane ne'e mak nabilan husi Maromak nia glória. Nia mak Maromak nia ilas loloos. No Nia lori kriasaun tomak liuhusi Ninia liafuan ne'e kbiit. Bainhira Nia hamoos nia sala, Nia tuur iha Majestade nia liman sorin loos iha fatin aas. Nia sai di'ak liu anju sira, hanesan ninia naran ne'ebé Nia simu ona nu'udar liman-rohan mak aas liu sira-nian. Tanba Maromak dehan ba anju ida ne'ebé: Ó mak Ha'u-nia Oan-Mane, ohin loron Ha'u hamoris ó. No ida fali: Ha'u sei sai Aman ba nia, no nia sei sai Ha'u-nia oan-mane. No ida fali: Bainhira Nia haruka Oan Boot ne'e atu moris mai iha mundu, Nia dehan: Maromak nia anju sira hotu tenke adora Nia. Kona-ba anju sira, Maromak dehan: Nia halo ninia anju sira sai hanesan anin, no no ninia atan sira sai hanesan ahi-lakan. Maibé kona-ba oan-mane ne'e, nia dehan, ita-nia kaduna, ó Maromak, sei hela to'o tinan ba tinan. Ó-nia reinu nia rota mak rota hahalok loos nian. Ó hadomi hahalok loos no ó hodi hahalok aat. Nune'e Maromak, ne'ebé ó-nia Maromak, fui mina ba ó ho mina ksolok nian atu ó sai aas liu ó-nia maluk sira. No ó Na'i hadau mundu nia fundasaun iha tempu hahú. No ó-nia liman mak halo lalehan sira. Sira sei lakon, maibé ó sei hela nafatin. Sira hotu sei sai tuan hanesan roupa, hanesan manta ida ó sei durum sira, no ó sei troka sira hanesan roupa. Maibé ó mak hanesan nafatin, ó-nia tinan sira la iha rohan. No ba anju ida ne'ebé mak Maromak dehan, tuur iha ha'u-nia liman loos, to'o ha'u halo ó-nia inimigu sira sai fatin ida hodi tau ó-nia ain? La'ós anju sira maka atan espíritu sira ne'ebé Maromak haruka sai bá hodi serví ema sira ne'ebé simu salvasaun ba tinan rohan? Amen. Let us repeat verse 13. Ita repete tan versíkulu 13. Ida, rua, tolu. No ba anju ida ne'ebé mak Maromak dehan, tuur iha ha'u-nia liman loos, to'o ha'u halo ó-nia inimigu sira sai fatin ida hodi tau ó-nia ain? And let us now also repeat Psalms 110 verse 1. Mai ita repete fali Salmu 110, versíkulu 1. Versíkulu 1. Ya, tá? Ida, rua, tolu. Na'i dehan ba ha'u-nia Na'i, tuur iha ha'u-nia liman loos, to'o ha'u halo ó-nia inimigu sira sai fatin ida hodi tau ó-nia ain. Yeah. So the Psalms is prophesying on how Jesus will sit on the right hand of God. Entaun Salmus ida-ne'e nia profesia kona-ba oinsá Jesus Kristu sei tuur iha Maromak nia liman loos. After resurrection. Depois de nia moris hi'as fila fali. But now in the book of Hebrews, Maibé agora iha livru Ebreu, we are talking of something that has happened. Ne'e ko'alia kona-ba buat ruma ne'ebé mak akontese ona. For after resurrection, Depois de nia moris hi'as fila fali, Jesus went back to heaven. Jesus fila fali ba lalehan. And he was seated on the right hand of God. No nia tuur iha Maromak nia liman loos. To take the priestly ministry. Hodi foti ministériu saserdote nian. And the Bible has said he will stay there until all the enemies are defeated. No Bíblia hatete ona katak nia sei tuur iha ne'ebá to'o nia hatún inimigu sira hotu. And then this one we are not going to read because I don't want to keep you on reading. Hebrews 7, you are going to read it on your own time. Ida-ne'e ha'u sei la husik imi atu lee dala ida tan, maibé Ebreu 7 ne'e, nanti imi sei lee ba imi-nia an. But maybe we can read just the first four verses. Maibé mungkin ita bele lee versíkulu haat primeiru. Yeah. Which one? Hebrews 7, Ebreu. Ebreu 7. 7. What? Versíkulu 1 to'o 4. Versíkulu 1 to'o 4. Depois de restu, depois mak ita lee ba ita-nia an. Hetan, amen? Amen. Ida, rua, tolu. Melkizedek mak liurai husi Salem, no saserdote ba Maromak Aas Liu. Nia hasoru Abraão bainhira Abraão fila fali mai husi funu ne'ebé nia oho liurai sira. No Melkizedek fó bensaun ba Abraão. No Abraão fó pursentu 10 husi buat hotu ba Melkizedek. Primeiru, ninia naran nia signifika katak liurai moris loos nian. Depois, nia mós liurai husi Salem, ne'ebé liurai dame nian. Nia la iha aman ka inan, no lista beiala la iha. Ninia loron sira la iha hun, no ninia moris la iha rohan. Maibé hanesan Maromak nia Oan, nia hela nafatin nu'udar saserdote to'o tinan ba tinan. Hanoin took, oinsá ema ne'e mak boot duni. Aman boot Abraão mós fó pursentu 10 husi rikusoin ne'ebé nia hadau. Yeah, and then when you go and continue, No bainhira ita bá no ita kontinua lee, you are going to see many things spoken of Jesus as that priest in the order of Melchizedek. Ita sei haree liafuan barak mak ko'alia kona-ba Jesus ne'ebé mak nia sei saserdote iha lalehan. And just as the Melchizedek of the old was a blessing and a comfort to Abraham, No hanesan mós Melkizedek ne'ebé maka sei fó bensaun ba Abraão iha momentu ne'ebá, the priestly office of Jesus saserdote Jesus nian, at the right hand of God, iha Maromak nia liman loos, is also a comfort and encouragement unto us. Ida-ne'e mós sai konfortavel no fó korajen ba ita. And it is a powerful position that Jesus has been given. Pozisaun ida ne'ebé mak powerful, Position. Pozisaun boot ne'ebé mak Jesus simu ne'e. From the first chapter of Hebrew, Husi kapítulu primeiru husi Ebreu, you have learned that this position is greater than even the position of angels. Ita aprende ona katak pozisaun ida-ne'e boot liu fali pozisaun anju nian. And this ministry of Jesus can do a lot in our lives. No ministériu Jesus nian ne'e bele halo buat barak iha ita-nia moris. Look, the angels who are sent in the Old Testament. Haree ba anju ne'ebé maka Maromak haruka iha Testamentu Tuan. Some were sent to fight for Israel, and all the time they fought for Israel, Israelites won. No balun Maromak haruka sira mai halo funu hasoru. Others were sent to barren women, and through their ministry, barren women got children. No balun tan Maromak haruka sira mai ba hasoru feto sira ne'ebé maka labele fó oan, no depois de ida-ne'e feto sira-ne'e fó oan, isin-rua. If the ministry of the angels brought great deliverance to people at that time, Se karik anju nia servisu ne'e bele lori libertasaun ba ema sira iha tempu ne'ebá, how much do you think the ministry of Jesus Ita hanoin oinsá Jesus Kristu nia ministériu ne'e at the right hand of God iha Maromak nia liman loos can bring unto us bele lori ba ita, who are servants of God? Ba ita hirak ne'ebé mak Maromak nia servante. And I want us to look at five things Ha'u hakarak ita haree pontus lima, so that this understanding atu nune'e ita bele komprende ida-ne'e. can bring encouragement and comfort unto us. No komprensaun ida-ne'e bele fó korajen no konfortavel ba ita. And the first thing we are going to look No buat primeiru ne'ebé mak ita sei haree is that maka this priesthood of Jesus saserdote Jesus nian ne'e is greater ida-ne'e boot liu and unique no úniku compared with the priesthood of the Old Testament. Kompara ba iha saserdote iha Testamentu Tuan. We are first of all told that Jesus was chosen in the order of Melchizedek. Primeiru, Maromak nia liafuan hatete ba ita katak Jesus Maromak hili nia iha tempu Melkizedek, tempu, Tuir Maromak nia orden, tuir Melkizedek nia orden. Okay, thank you. Repeat that one. Tuir Melkizedek nia orden. In the old, and we learned that the Melchizedek we are talking about, he came from God. No ita aprende ona katak Melkizedek ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba ne'e nia husi lalehan, nia mai husi lalehan. The choosing of Jesus as a priest is unique and special. Entaun, xamada ba Jesus ninian hodi saserdote ida-ne'e nia úniku loos. Because Jesus came from heaven. Tanba Jesus mai husi lalehan. But all other priests were chosen from the tribe of Levi, from the family of Aaron. Maibé saserdote sira ne'ebé uluk, ne'ebé maka Maromak hili sira husi nasaun Levi nian. But when the time of Jesus came, Maibé bainhira tempu Jesus nian to'o mai, that order was broken. Orden ida-ne'e sudah lakon. And Jesus chose one, God chose one priest called Jesus. No Maromak hili saserdote ida ne'ebé hanaran Jesus. So that he can do the ministry of priesthood unto us. Atu nune'e nia bele halo ministériu saserdote nian ba ita. And then the priests of the Old Testament, No saserdote iha Testamentu Tuan nian, they were entering into office Bainhira sira tama ba iha office, because as an inheritance. Tanba ida-ne'e liman-rohan. Liman-rohan. Yeah, but so when you are born from the family of Aaron, Entaun bainhira Aaron. Aaron. Entaun bainhira. Brother of Moses. Bainhira ita mak família husi Moisés nia maun naran saida? Arão. Arão nian. And you are a boy. No ita, se karik ita mak mane. You know your future work is being a priest in Israel. No ita hatene, se karik ita mak Arão nia oan mane, ita hatene katak ita-nia futuru ita sei sai saserdote. But this one of Jesus is voluntary. Maibé kona-ba Jesus nian ne'e voluntariamente. And it is not just an empty voluntary. No ida-ne'e la'ós voluntáriu ne'ebé mak mamuk de'it. It's a voluntary and a sacrifice. No ida-ne'e voluntáriu no sakrifísiu. The other priests were just doing the work, but it is because of the order of that time. Saserdote seluk sira halo sira-nia servisu tanba ida-ne'e iha testamentu tempu tuan nian. But Orden ne'ebé mak sira simu husi uluk. But this one of Jesus is voluntary. Maibé Jesus ninian ne'e voluntariamente. And we learn from the book of Philippians No ita aprende husi livru Filipi that Jesus was equal to God. katak Jesus hanesan ho Maromak. He could have stayed there in heaven. Nia bele hela iha lalehan. But he volunteered. Maibé nia voluntáriu. And he came in this world. No nia mai ba mundu ida-ne'e. And even, Nia anu di mai iha mundu ida-ne'e. even when he came in this world, he volunteered again. No nia bainhira nia mai iha mundu ida-ne'e nia fó an tan. And obeyed to die. No obedese hodi mate. Imagine. Imajina took. The only son Oan mane ida de'it. of the Most High God Ne'ebé maka Maromak aas liu nia oan. coming in this world and becoming a servant. Mai iha mundu ida-ne'e nia sai atan. And dying. No mate. So that Atu nune'e, we can get eternal life. Atu nune'e ita bele hetan moris rohan-laek. And then the other important thing about the priesthood of Jesus No buat seluk tan ne'ebé importante loos kona-ba Jesus nia saserdote ida-ne'e, saserdote ba Jesus nian ne'e. It is permanent. Ida-ne'e permanente. We have learned from the book of Psalms 110 that that office is permanent. Ita aprende ona husi Salmu 110 katak servisu ida-ne'e, office ida-ne'e permanente. It's not like the old priesthood. Ida-ne'e la hanesan ho saserdote uluk nian. Where after serving many years, the priest died. Ne'ebé mak depois de sira serví tinan barak sira mate. Another one was chosen. Ida seluk tan hili tan ema seluk. That one died, another one is chosen. Ida-ne'e mate no hili tan ema seluk. But this one for Jesus, Maibé ida-ne'e ne'ebé mak ba Jesus nian ne'e. there is no choosing again. La presiza tan hili tan ema seluk. It has been fixed there by God. Ida-ne'e sei nafatin iha ne'ebá husi Maromak. How does that benefit us? Oinsá ida-ne'e fó benefísiu ba ita? We have a mediator who is always present to help us in the things of Ita God. iha Melkizedek ne'ebé mak sempre prontu hodi ajuda ita iha Maromak nia liman loos. Because the priest is wise in the things of God. Tanba saserdote ne'e nia sai matenek iha Maromak ninia prezensa. He is taught in the things of God. Nia hanoin kona-ba Maromak ninian. And he can represent people wisely in the presence of God. Entaun nia bele reprezenta ema ho nia matenek iha Maromak ninia prezensa. So if Jesus is always on the right hand of God, Entaun se karik Jesus nia sempre iha Maromak nia liman loos, we are assured Nia garantia ba ita of having a present, a present unto us. Hodi iha bensaun ba ita. And Hodi aprezenta bensaun ba ita. And then the other thing No ida seluk tan, is that the priest used to sacrifice. Saserdote sira antes ne'e sira halo sakrifísiu. So if people have sinned, No karik ema halo sala ona, the priest could go with the blood of goats. Saserdote sira-ne'e bá ho bibi nia raa. Then every year, No kada tinan, he would do a great sacrifice Sira sempre halo sakrifísiu ne'ebé boot for all the sins of Israel. ba ema Israel sira-nia sala hotu. But here, Maibé iha ne'e, Jesus Jesus did the sacrifice with his blood. Jesus halo sakrifísiu ida-ne'e ho ninia raan. Today we don't need the blood of goats. Loron ohin ita la presiza raan bibi nian. Today we don't need special occasions when Jesus will go and present us. Loron ohin ita la presiza tempu ne'ebé espesífiku hodi halo sakrifísiu. Jesus has done it once and for all. Jesus halo ona ida-ne'e primeiru no to'o hotu. As long as people will require to be forgiven their sins, Nu'udar ema presiza perdaun, sira sei simu. The blood of Jesus is always ready. Jesus nia ran ne'e sempre prontu. Not like in the Old Testament. La hanesan iha Testamentu Tuan. People are given, you should bring this type of goat, this type of goat, so that it can be sacrificed and your sins are forgiven. Iha tempu uluk ne'ebé ema presiza lori bibi hanesan ne'e, hanesan ne'e, hodi lori mai, hodi hetan, hodi halo sakrifísiu, hodi hetan perdaun. And the families which were poor could not afford the goat, they were told to bring things like manu bubu. No família sira ne'ebé mak kiak, sira la iha, sira la konsege lori bibi, maibé ema haruka sira hodi lori manu pombu mai. And even others that were very poor, they could not even afford manu bubu. No. They were told to bring tirigu. No ba hirak ne'ebé mak kiak liu ka, kiak liu ne'ebé maka manu pombu mós la iha, sira lori trigu mai. But now here, Jesus died and shed his blood. Maibé agora iha ne'e Jesus mate no nia troka ho ninia ran. We don't need to find other things. We just need to seek the blood of Jesus. Ita la presiza tan buka buat seluk, ita só buka de'it Jesus nia ran. And then this is very important. No ida-ne'e importante loos. Because whether it is rich or poor, all of them need the blood of Jesus to be forgiven. Tanba ida-ne'e ó atu kiak ka riku, ida-ne'e só de'it ita presiza Maromak, Jesus nia ran hodi hetan perdaun. Not like in the Old Testament, some people could have goat, others could not have because they are poor. La hanesan no Testamentu Tuan ne'ebé maka ema balun labele lori bibi mai tanba sira kiak. And then the other important thing is that No ida importante tan mak the sacrifice of Jesus Jesus nia sakrifísiu is not limited like the sacrifice. Sakrifísiu Testamentu Tuan nian. The sacrifices of the Old Testament were meant for the Jews, only one country. Jews. People from Israel. Testamentu Tuan ne'e, ba sakrifísiu ida-ne'e ba de'it ema ebreu sira. But the sacrifice of Jesus is meant for the whole world. Maibé Jesus nia sakrifísiu ida-ne'e ba mundu tomak. Even people who don't know God. Ba hirak ne'ebé mak la hatene, la koñese Maromak. Even people who have, even they don't know if there is a Jesus who died. Ba, ida-ne'e mós vale ba ema hirak ne'ebé mak la hatene karik Jesus mate ka lae. If a Jesus is introduced to them, Se karik Jesus halo introdusaun ba sira, his blood is enough to forgive and wash them. Ninia ran natoon hodi hamoos sira-nia sala. And then another thing, No ida seluk tan, as Mama Murak talked about when we were having the Holy Communion, Nu'udar Mama Murak ko'alia ona bainhira ita simu komuñaun santu. That even after getting saved, Katak maske depois de ita simu salvasaun, as human beings we still sin. Nu'udar ema umanu ita sempre halo, ita nafatin halo sala. And the Bible says that Jesus No Bíblia dehan katak Jesus acts like an advocate, advogadu. Nia halo asaun hanesan advogadu. And with his blood, No ho ninia ran, he is able nia bele to help us in washing of our sins. Nia bele ajuda ita hodi hamoos ita-nia sala. I know you know what advocates do. Ha'u hatene katak imi hatene advogadu sira baibain halo saida. The minds of advocate are higher than us. Sira-nia advogadu sira-nia hanoin ne'e, sira boot liu ita. Because they understand all the things of the law. Tanba sira komprende lei hotu. And so when you have a case, Entaun bainhira ita iha kazu, you use an advocate ita uza advogadu sira. So that he can go and represent you. Atu nune'e nia bele bá hodi reprezenta ita. Because you don't understand all the law. Tanba ba ita, ita la hatene lei sira hotu. And then you are able to win the case because of his knowledge. No ita bele menang kazu ida-ne'e tanba ninia matenek. Now, Agora, Jesus is our advocate. Jesus mak sai ita-nia advogadu. At the right hand of God. Iha Maromak nia liman loos. He understands us better than we understand ourselves. Nia komprende liu ita duké ita komprende ita-nia an. He understands understand your situation better than you understand your situation. Nia komprende liu ita-nia situasaun duké ita komprende ita-nia situasaun. And he can represent your case better to God than you can represent it. Nia bele reprezenta ita-nia kazu di'ak liu ba iha Maromak nia prezensa duké ita maka Let us read 1 John 2. Mai ita lee 1 João. The word ajudador there we can troca with advogadu. Liafuan ajudadór ne'e ita bele troka ba advogadu. We can change to advogadu. Yeah, because advogadu is a helper. Tanba advogadu ne'e maka ita-nia ajudadór. And so, Jesus being a priest is a great help to us. Entaun Jesus sai saserdote ida-ne'e nia ajudadór ne'ebé di'ak liu ba ita. His priesthood is unique. Nia saserdote ida-ne'e úniku. And powerful. No poderozu. Then number two. No segundu. Let us read Hebrews 4:15. Mai ita lee Ebreu 4:15. Hebrews 4:15. 4:15. Hetan, amen. Ida, rua, tolu. Tanba ita la iha saserdote boot ne'ebé labele komprende ita-nia laran fraku. Maibé ita iha saserdote boot ne'ebé hasoru tentasaun oioin hanesan mós ita, maibé nia la sala. Are we together? Imi komprende ka lae? This is talking about Jesus. Ida-ne'e ko'alia kona-ba Jesus. As a priest. Nu'udar saserdote. That he understands our weaknesses. Katak nia komprende ita-nia frakeza sira. And he is able to sympathize with our weaknesses. Sympathize or help us. Nia bele ajuda ita iha ita-nia frakeza tomak. The English Bible, my English Bible uses the word sympathize. Tetun? Is to understand, comprehend, comprehend. Yeah, he can understand our problems. Nia bele komprende ita-nia problema sira. And feel the way we feel. Yeah, sympathize, yeah, sympathize. Nia bele sente hanesan ho buat ne'ebé mak ita sente. Yeah. Not just helping us. La'ós atu ajuda de'it ita. So when you are sick, Entaun bainhira ita moras, it is as if Jesus feels your sickness the way you are feeling it. Bainhira ita moras, Jesus mós sente hanesan ho buat ne'ebé mak ita sente. That is what we mean by he is able to understand us. Ida-ne'e maka ita hanaran, ida-ne'e signifikadu katak nia bele komprende ita. And we are told also that this understanding No Bíblia hanorin ita katak komprensaun ida-ne'e comes because Jesus also passed through the things we pass today. Mai tanba buat ne'ebé mak ita hasoru, Jesus mós hasoru hanesan ho ita loron ohin. Jesus is able as a priest to understand even our background. Jesus bele sai saserdote ne'ebé komprende ita ba iha ita-nia background. Most of us do not come from good backgrounds. Ita hotu ne'ebé mak iha ne'e ita la mai husi background ne'ebé mak di'ak. Even me and Mama Murak, we don't come from good backgrounds. Ha'u ho Mama Murak mós ami la mai husi background ne'ebé mak di'ak. Pastor Joshua also, when he was preaching, he told you his background. Ya, Pastor Joe mós bainhira nia prega iha ne'e nia, sorry, Pastor Joshua mós bainhira nia prega iha ne'e nia ko'alia kona-ba nia background ne'ebé mak la di'ak. Most of us, Ba ita barak iha ne'e. And not only us. La'ós ita mesak de'it. Many people of God Maromak nia ema barak come from backgrounds mai husi background you don't even like to share the story. Dala ruma ita lakohi hodi fahe tan istória ne'e ida-ne'e. Because it is not a good background. Tanba ida-ne'e background ne'ebé mak la di'ak. And that is what God does. Even the children of Israel, Ida-ne'e mak buat ne'ebé Maromak halo ba ema Israel sira mós. They were called from poor background. They were slaves in Egypt for 400 years. Maromak bolu sira ho background ne'ebé mak sai atan iha Ejitu tinan barak. Is that a good history? Is that a good story? Ida-ne'e istória di'ak ka lae? Right. So, but God understood their background. Maibé Maromak komprende sira-nia background. And you find the people who are called by God like Moses, he is not able to speak properly. No, ita haree ema ne'ebé mak Maromak bolu hanesan Moisés, nia labele ko'alia ho didi'ak. Other like David come from poor background. Ema hanesan David nia mai husi família ne'ebé mak di'ak. Other like Ruth, ema hotu-hotu mate. Ema hanesan Ruth. Ruth, the people of the family, the husband died. Mai husi família ne'ebé maka mate hotu. A very discouraging story. Istória ne'ebé mak deskoraja, tristeza nian. But now Jesus as a priest Maibé agora Jesus nia nu'udar saserdote understands your background. Komprende ita-nia background. He was born from the poorest village of Israel. Nia moris mai husi família ne'ebé maka kiak iha Israel. Called Nazareth. Suku ne'ebé mak kiak iha Israel hanaran Nazaré. And one of the things that made people not to receive Jesus is because of his background. Buat ida ne'ebé mak halo ema seluk labele simu Jesus tanba Jesus nia background ida-ne'e. Because they said, "No great man have come from Nazareth." Tanba sira dehan ona katak la iha mane podér ida ne'ebé mak mai husi suku Nazaré nian. So there is no way the Son of the Most High God can come from that village. Entaun la iha oan ida ne'ebé maka Maromak asli nia oan la mai husi suku ne'ebá. So Jesus understands your background. Entaun Jesus komprende ita-nia background. He knows where you are coming from. Nia hatene ita mai husi ne'ebé. All the shame in your family, Jesus knows it. Moe hotu ne'ebé mak iha ita-nia família, Jesus hatene ida-ne'e. And when he was calling you, No bainhira nia bolu ita, he was calling you knowing where you come from. Nia bolu ita hodi ita hatene, nia bolu ita ho nia hatene fatin ne'ebé ita mai husi. And he called you so that he can make things better for you. No nia xamada ita hodi ita bele halo buat di'ak ba nia. And then the other thing, No ida seluk, yes? Nia halo buat di'ak ba ita. Oh, oke, sorry. Nia xamada ita hodi nia bele halo buat di'ak ba ita. Agora presiza fokus sua atensaun. Ita-nia neon iha ne'ebé? Grava kita. Ini kan kita. Yes, yes. So, another thing, Jesus understands our temptations. Ida seluk tan maka Jesus komprende ita-nia tentasaun. Because he was tempted just like us. Tanba nia mós simu tentasaun hanesan ita. In fact, the temptations of Jesus are the greatest. He was tempted more than us. Realidade katak tentasaun ne'ebé mak Jesus simu ida-ne'e tentasaun ne'ebé mak perigu liu ita-nian. You remember how he was tempted by the devil? Ita hanoin ka lae oinsá diabu tenta nia? Tested with food. Tenta nia ho hahán. Tested with leadership opportunities. Tenta nia ho lideransa, oportunidade lideransa nian. Tested with the matters of worshiping. Tenta nia the only God, worshiping the only God. Tenta nia ho adorasaun, adora de'it Maromak. So any temptation you go through, No entaun tentasaun saida de'it ne'ebé mak ita hasoru, Jesus understand it. Jesus komprende. And what he is telling us Buat ne'ebé mak nia ko'alia ba ita, is that we should not think that God is unfair unto us. Ita labele hanoin katak Maromak ne'e la justu ba ita. Because sometimes we go through temptations. Tanba dala ruma ita hasoru tentasaun. And we see like if God is not good. No ita haree hanesan mungkin Maromak ne'e la di'ak. In fact, that is a great temptation. Iha faktus katak ida-ne'e tentasaun ne'ebé mak boot. When things are good, Bainhira buat hotu-hotu la'o di'ak, people praise God. Ema adora Maromak. Ha'u-nia Maromak poderozu. When things are good, people know how to praise God. Bainhira buat hotu-hotu la'o di'ak, ema hatene oinsá atu adora Maromak. But when things go bad, Maibé bainhira buat hotu-hotu sai aat, people start seeing this God is not good. Ema komesa hatene, ai, Maromak ida-ne'e Maromak la di'ak. How can he let? How can he let? How can he let such things in Oinsá nia bele lidera buat sira-ne'e mai iha nia moris? How can he allow? Oinsá nia bele husik buat sira-ne'e iha nia moris? And so Jesus understands what you are going through. Entaun Jesus komprende buat ne'ebé mak ita hasoru. And he is fair. No nia justu. When he is telling you resist the devil, Bainhira nia dehan ba ita katak hatún diabu, he himself resisted the devil when he was tempted. Nia rasik, nia manán diabu bainhira nia hetan tentasaun. He is not telling you to do something which is impossible. Nia la'ós ko'alia ba, hatete ba ita hodi halo buat ne'ebé mak imposivel. Jesus also understand our persecution. Jesus mós komprende ita-nia persegisaun. Yeah. And persecution is for every believer. No persegisaun ida-ne'e ba ema fiar-na'in sira hotu. Because you come from people, sinners. Tanba ita mai husi ema. You join Jesus. Ita mai husi ema ne'ebé mak haree ita no ita bá fali ho Jesus. And your ways of life must change. No ita-nia maneira moris nian mudansa. And people will ask you, why are you not doing this thing today and there before you are doing it? No ema sei husu ita tanbasá mak ita labele halo buat ne'ebé mak antes ne'e ita halo. Another thing is that when we are called, we are not called to keep quiet. No ida seluk tan bainhira ita hetan xamada, ita la'ós hetan xamada hodi nonook de'it. We are called to tell people the truth. Ita hetan xamada hodi ko'alia ba ema lia-loos. And telling people the truth No hodi ko'alia ba, hatete ba ema lia-loos. attracts spiritual war. No lori funu espirituál nian. And persecution comes. Entaun persegisaun komesa mai. But these are the good news. Maibé ida-ne'e mak informasaun ne'ebé di'ak. Jesus said, "Blessed are those who are persecuted." Jesus dehan simu bensaun ba hirak ne'ebé mak simu persegisaun. For the sake of my name. Tanba ha'u-nia naran. For theirs is the kingdom of God. Tanba sira-nia fatin maka reinu, Maromak nia reinu. When people are persecuted Bainhira ema simu persegisaun. because of the gospel, Tanba evanjellu. it is very tempting Ida-ne'e tentasaun boot. to see, like, if God has given you responsibilities, Ita haree hanesan Maromak fó ona responsabilidade ba ita. and then He has left you to die there doing His work. No nia Maromak husik ita hodi ita mate iha ne'ebá bainhira ita halo nia servisu. But Jesus is always near your persecution. Maibé Jesus sempre besik ba iha ita-nia persegisaun. And we have one striking example from the Bible No ita iha ezemplu di'ak ida iha Bíblia. of a man called Stephen. Iha mane naran Estevão. And he was stoned because of the gospel. Ema tuda nia tanba evanjellu. Oh, but Jesus did not leave him. Maibé Jesus la husik nia. And the Bible says, No Bíblia dehan, when he was dying, bainhira nia mate, his face changed like that one of an angel. Nia oin troka ba fali hanesan ema anju nia oin. And then Depois, his spiritual eyes were opened. Nia matan espirituál loke. And he saw Jesus on the right hand of God. No nia haree Jesus iha Maromak nia liman loos. And Stephen, No Estevão, the persecution of Stephen persegisaun ne'ebé nia simu, was used by God to expand the church in Jerusalem. Maromak uza ninia persegisaun ne'e hodi aumenta igreja iha Jerusalém. Samaria. No iha Samaria. But when Stephen was persecuted and killed, Maibé bainhira Estevão simu persegisaun no ema oho nia, hetan oho. the disciples scattered from Jerusalem and went as far as Antioch. No disipuladu sira sai husi Jerusalém, sira la'o to'o iha Antioquia. And there in Antioch, No iha Antioquia, a great missionary church was established. Iha misionáriu, great? Great. Misionáriu boot ida aumenta. And it is the church of Antioch Tanba igreja Antioquia nian that took the church of Jesus Christ from Asia to Europe. Maka foti Jesus ninia igreja husi Ásia ba iha Europa. Then the persecution of Stephen No tanba persegisaun Estevão nian made Paul to be saved. Halo Paulo hodi hetan salvasaun. Because Stephen prayed that God to forgive all those who persecuted him. Tanba Estevão orasaun katak Maromak fó perdaun ba hirak ne'ebé mak fó persegisaun mai. And some days later, No depois de loron ne'ebá, the prayer of Stephen was answered. Estevão ninia orasaun Maromak hatán. When Paul was going to Damascus to destroy the church of Christ, he was called by Jesus Christ. Paulo atu bá iha Damasco hodi fó persegisaun ba igreja Jesus nian. And see how Paul was given a very great ministry. No ita bele haree ministériu ne'ebé maka Paulo simu. 13 books in the New Testament are written by Paul. Out of Livru 27. 13 iha Testamentu Tuan Paulo mak hakerek. Seven, eh? 20, yeah, Testamentu Foun. Testamentu Foun. 13 books out of Iha Testamentu Foun iha livru 13 ne'ebé maka Paulo hakerek. So when you are being persecuted, Entaun, se karik ita simu persegisaun, Jesus is feeling your persecution. Jesus komprende, sente ita-nia persegisaun. And he will only use your persecution to expand his kingdom. No nia só uza ita-nia persegisaun ida-ne'e hodi aumenta ninia reinu. Persecution has never finished the work of God. Persegisaun nunka mais atu halo remata Maromak nia servisu. It makes it only bigger and bigger. Ida-ne'e só halo de'it hodi aumenta boot ba boot beibeik. Let us read Acts 7:55. Mai ita lee tan iha Apóstolu nia Hahalok, Acts 7. 55 to 56. Just to confirm. 7. Yeah. 7:55 to'o 56. 56. Apóstolu nia Hahalok 7:55 to'o 56. Hetan, amen. Amen. Maibé. Ida, rua, tolu. Maibé Estevaun, ne'ebé nakonu Espíritu Santu, hateke sa'e ba lalehan no haree Maromak nia glória, no Jesus hamriik iha Maromak nia liman loos. Nia dehan, tebes, ha'u haree lalehan nakloke, no Ema nia Oan hamriik iha Maromak nia liman loos. Ya, liman? Liman loos. Jesus doing ministry at the right hand of God. Maromak halo ministériu iha Maromak nia liman? Liman loos. Jesus halo ministériu iha Maromak nia liman? And when you tell your colleague about Jesus Christ, your family members about Jesus Christ, Entaun, bainhira ita ko'alia ba iha ita-nia família kona-ba Jesus, ba iha ita-nia kolega kona-ba Jesus, even if they call you names, maske sira fó naran seluk ba ita, it is only for the betterment of the kingdom of God. Ida-ne'e só buat di'ak ba iha, lori ba iha Maromak nia reinu. Jesus is also able to understand the resistance of false religion around us. Jesus mós bele komprende rezisténsia relijiaun falsu sira ne'ebé mak hale'u ita. We said Jesus understand our problem because he also passed through them. Ita dehan ona katak Maromak, Jesus komprende ita-nia problema tanba nia mós hasoru hanesan problema ho ita. Jesus did his ministry when he was surrounded by false religion. Maromak, sorry. Jesus halo ninia ministériu iha tempu ne'ebé maka relijiaun falsu sira hale'u nia. And here when I'm talking false religion, Iha ne'e bainhira ha'u ko'alia kona-ba falsu relijiaun ne'e, I'm not talking about religion like Hinduism. Ha'u la'ós ko'alia kona-ba relijiaun hanesan Hinduizmu. I'm not talking of Buddhism. Ha'u la ko'alia kona-ba Budizmu. I am talking Ha'u ko'alia kona-ba about Ha'u ko'alia kona-ba people who call themselves Christians, but they are not Christians. Kona-ba ema hirak ne'ebé mak hanaran sira-nia an kristaun, maibé sira la'ós kristaun. By the way, Oke. By the way, Ko'alia, ko'alia. By the way, Ko'alia, ko'alia mós. The people who killed Jesus Hirak ne'ebé mak oho Jesus. were people who are going to church. Hirak ne'ebé maka ba igreja. Were people who are reading the Bible. Ba hirak ne'ebé maka lee Bíblia. Were people who have good biblical names. Ba ema sira ne'ebé maka naran di'ak iha Bíblia. Like Abraham. Like Abraão. Like Jacob. Like hanesan Jacob. Just like today. Hanesan loron ohin. There are many people who are called biblical names. Hanesan to'o agora ema mós iha naran hanesan iha Bíblia. Like Pedro. Hanesan Pedro. João. João. Even Jesus. Timor-Leste iha Jesus. De Jesus. But those people having such good names does not mean they know God. Maske sira iha naran di'ak, maibé ne'e la signifika katak sira koñese Maromak. And most of the time, those are the people who fight the people of God. Dala barak sira mak ema ne'ebé maka halo hasoru Maromak nia ema sira. So Jesus did his ministry in a place with that kind of religion. Entaun Jesus halo ninia ministériu iha fatin hanesan relijiaun sira-ne'e. People who are telling him, because all of us are children of Abraham, Ema sira ne'ebé ko'alia ba nia tanba ami sira-ne'e Abraão nia oan hotu. And Abraham was a good man. No Abraão ema di'ak, ema di'ak loos. We are also good. Ami mós di'ak. And there are many people who tell us like that. No iha ema barak ne'ebé mak ko'alia hanesan ne'e ba ita mós. My parents were going to church when I was born. Ha'u-nia inan-aman sira bá igreja bainhira ha'u sei ki'ik. I was given a good name from the Bible. Ha'u simu naran di'ak husi Bíblia. I was baptized when I was young. Ha'u simu batizmu bainhira ha'u sei joven. I have been reading the Bible from the time I was young. Ha'u lee Bíblia ona husi momentu ne'ebé, husi tempu ne'ebé ha'u joven hela. If you don't have personal relationship with Jesus, Se karik ita la iha relasaun pesoalmente ho Jesus, that is just a religion. Ida-ne'e hanesan relijiaun de'it. And so, when we are doing our ministry in that context, Jesus understands us better. Entaun, se karik ita halo ita-nia ministériu iha kontestu ida-ne'e, mak Jesus komprende ita. And then Jesus understands us when we are forsaken. No Maromak, Jesus komprende ita bainhira ema hatún ita. Ema nega. Ema nega ita, thank you. When people don't want to talk with you because you are a Christian. Bainhira ema lakohi ko'alia ba ita tanba ita kristaun. When even people in the family, they are seeing you like another person because you are a Christian. Maske iha ita-nia família, sira hateke ita hanesan ema seluk tanba Jesus. Jesus understands you. Jesus komprende ita. Understands your situation. Komprende ita-nia situasaun. He was also done like that. Nia mós hasoru hanesan. When Jesus was dying, all his disciples left him. Bainhira Jesus mate, nia disípulu sira husik nia. Even Peter, who was close to him, Pedro ne'ebé mak besik liu ba nia, denied Jesus. Nega Jesus. Before the cock crowed, Peter has denied Jesus three times. Antes manu kokore'ek, Pedro nega ona Jesus dala tolu. Before one of the disciples of Jesus called Judas went and betrayed Jesus. Antes Jesus nia apóstolu naran Judas. Judas, nia bá fa'an Jesus. And they left Jesus. He was left without a friend. Sira husik Jesus, nia hela la ho kolega ida. He was left alone. Nia hela mesak de'it. So when you are forsaken, when you see people leaving you because you are a Christian, Entaun bainhira ema nega ita ka ema husik ita tamba Jesus. All those things, Jesus understands them better, even the way you are understanding. Buat sira-ne'e hotu Jesus komprende di'ak liu duké ita komprende. You are not only the one feeling left, even Jesus at heaven, he is feeling left because of you. La'ós ita mesak de'it ne'ebé mak sente ema husik. Jesus mós, Jesus rasik mós sente hanesan ne'e. And that is why he said, when they do you things, Tanba ne'e mak nia dehan bainhira nia halo ida-ne'e ba ita. It is not you they are doing. Ida-ne'e sira la halo ba ita. But it is me. Maibé halo ba ha'u. When they reject you, Bainhira sira rejeita ita. They are not rejecting you. Sira la'ós rejeita ita. They are rejecting me because I'm the one who has sent you. Mas sira rejeita ha'u tanba ha'u mak ema ida ne'ebé haruka ona imi. Amen, karai. Amen. Jesus understands our injustice. Jesus komprende ita-nia injustisa. When you feel there is no justice in you. Bainhira ita sente katak la iha justisa iha ita. Yeah. When you are feeling the case is not going the way it ought to go. Bainhira ita sente kazu ida-ne'e la la'o tuir buat ne'ebé mak ita loos. Maybe you have gone to the court because of a piece of land. Mungkin ita bá ona hasoru saida, juís sira tanba ita-nia rai. You know you are the one who bought that piece of land. Hatene katak ita mak ema ne'ebé sosa duni rai ida-ne'e. But another person goes there and gives money, and you find the piece of land is given to that person. No ema seluk ida-ne'e husi kotuk fó osan no rai ida-ne'e nia mak hetan fali. Jesus understands all the injustices we go through. Jesus komprende buat hotu ne'ebé mak ita hasoru. And even there are times, I don't know where it happens here in Timor-Leste, but in my country it happens. Iha tempu balun, ha'u la hatene ida-ne'e akontese Timor ka lae, maibé iha ha'u-nia nasaun akontese. In the universities, Iha universidade, people, the lecturers, the teachers, ema profesór sira, so that they can give you good marks, atu nune'e sira bele fó marka ne'ebé mak di'ak, valór ne'ebé mak di'ak. They require you to give money. Sira haruka ita fó osan. And if it is girls, they require you to do something else. Se karik ita mak feto, sira haruka ita halo buat seluk. So that you can be given high mark. Atu nune'e ita bele hetan valór ne'ebé. But now, Maibé agora, there are people who say, "I will not give money." Iha ema balu ne'ebé ha'u sei la fó osan. If you want to fill my paper with sala, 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 I don't care. Se karik ó mak ó hakarak fó sala de'it ba halo ha'u-nia matéria sira-ne'e la liu, ha'u la simu. One Imelda gave us. Hanesan testemuña. I don't want to repeat it. Ha'u hakarak atu, ha'u lakohi atu repete fali. And even there are girls. No iha feto balun mós. If the professor is a man, Karik profesór ne'e, nia mane, profesór mane. He wanted to involve you in sexual immorality so that you can get good marks. Nia hakarak envolve ita ba iha seksuál imoralidade atu nune'e ita bele hetan valór ne'ebé mak di'ak. So there are girls who say, "No, you cannot use my body. My body is the temple of the Holy Spirit." Entaun iha feto balu ne'ebé mak dehan lae, ita labele uza ha'u-nia isin-lolon tanba ha'u-nia isin-lolon ne'e templu ba Maromak nian. If I want to fail that judu, let me fail. Se karik ha'u atu lakon iha judu ida-ne'e, husik ha'u lakon. Because you know your God. Tanba ita hatene ita-nia Maromak. You know your Jesus. Ita koñese ita-nia Jesus. He understands the injustices you are going through. Nia komprende injustisa ne'ebé mak ita hasoru. He himself went through injustice. Nia rasik hasoru injustisa. For Jesus to be crucified, Ba Jesus hodi hetan krusifika. A thief was given freedom. Na'ok-teen sira ema fó liberdade ba sira. And the people said, "Crucify Jesus." No ema dehan, prega Jesus. And he has done nothing wrong. Maibé nia la halo sala ruma. So the thief was released. Entaun ema husik tiha na'ok-teen sira-ne'e. And the person was asking, "Should I crucify Barabbas? Is it Barabbas or Jesus?" Entaun ema ida ne'ebé mak atu prega sira-ne'e, nia husu dehan, ha'u prega Barabas ka Jesus? And they said, "Jesus." No sira dehan Jesus, prega Jesus. Very great injustice. Ida-ne'e injustisa ne'ebé mak A very big injustice. Injustisa ne'ebé mak You have done nothing wrong, but a thief is given freedom and you are punished. Ita la halo sala ruma, maibé ema ne'ebé mak na'ok-teen fó liberta ba sira, maibé ita hetan kastigu. Jesus understands our injustice and is ready and able to help you. Entaun Maromak komprende ita-nia injustisa, no nia prontu hodi ajuda ita. Injustisa. Justisa ne'ebé mak la loos. In fact, even after Jesus was crucified, after Jesus was crucified, Depois de Jesus, ema prega Jesus. After being taken to the grave, Antes, depois lori tiha ba iha rate laran. He resurrected. Nia moris fila fali. And so even those who put him there, they did nothing. Entaun hirak ne'ebé maka tau nia iha ne'ebá sira labele halo buat ida. They only made his things better. Sira só halo de'it sira-nia servisu di'ak. And now the sad thing, No buat tristeza nian. When Jesus will come back in this world, Bainhira Jesus mai fali, mai fila fali mai mundu ne'e. He will come as a judge. Nia sei mai hanesan, And those, because Jesus, nia mai hanesan saida? Juís. Jesus will be the judge, and everybody will pass through him. No ema hotu sei hasoru nia. And he will asking them question. No nia sei husu perguntas ba sira. Why did you crucify me and I have done nothing? Tanba sá mak ita prega ha'u no ha'u la halo sala ruma? So God knows your injustice. Entaun Maromak hatene ita-nia injustisa. Number three, and now I will be rise. No terseiru, no agora ha'u sei halo Because I have given the background. Tanba ha'u fó ona background ba imi. Then the third thing, No ida terseiru, the priest in the Old Testament, saserdote iha tempu uluk nian, Testamentu Tuan nian, were required to pray on behalf of people. Required to pray. Maromak haruka sira hodi halo orasaun ba ema. They prayed for the sins of people. Sira halo orasaun ba ema nia sala. They prayed for the blessings of people. Sira halo orasaun ba bensaun ba ema nian. And all good things. No buat di'ak hotu. And now, Jesus is our prayer priest. No agora Jesus maka sai saserdote orasaun ba ita. At the right hand of God, No iha Maromak nia liman loos. Jesus prays for you. Jesus halo orasaun ba ita. Even right now, he is praying for you. Agora daudaun mós nia halo orasaun ba ita. And it's something, I like this thing, that Jesus is praying for you. Katak Jesus halo orasaun ba ita. The Holy Spirit is also praying for you. Espíritu Santu mós halo orasaun ba ita. We are not going to read this because we have read quite a number of times. Ita la'ós atu lee tan ida-ne'e tanba ita lee. I will just explain. Romans 8:26 to 34. Ha'u só esplika de'it Roma 8:26 to 20. 34. 26 to'o 34. When Jesus is praying for you, it's not just a normal thing. Bainhira Jesus halo orasaun ba ita ne'e la'ós hanesan buat ne'ebé baibain de'it. We said he is on the right hand of God. Ita dehan ona katak nia iha Maromak nia liman loos. First of all, he is praying according to the perfect will of God. Primeiru nia halo orasaun tuir Maromak nia hakarak ne'ebé perfeitu. Sometimes we ask things that we don't need. Dala ruma ita husu buat ruma ne'ebé mak ita la presiza. At other times, No tempu seluk, dala ruma tan, we don't ask the things which are important to us. Ita husu buat ne'ebé mak la importante ba ita. But it, Ita husu buat ne'ebé mak importante ba ita. Are we together? Sometimes we ask things that we do not need, which are not important to us. Dala ruma ita husu buat ruma ne'ebé maka la importante ba ita. Maybe right now you are telling God to give you $20 million. Mungkin agora daudaun ita husu Maromak fó osan 20.000 ba ita. Now, right now, if you get $20 million, what will you do with that money? Se karik agora daudaun mak ita hetan 25.000, 20.000, jadi ita sei halo saida ba Do you think you can come to church again? Imi hanoin katak ita sei mai igreja ka lae? Do you think, 20 milhão. Do you think you can continue with your education? Imi hanoin imi sei kontinua imi-nia estudu ka lae? And some of you, even who have doben, you can leave your doben, you find another better doben. No ema balun karik iha ne'e iha doben, imi sei husik imi-nia doben, buka fali doben ne'ebé di'ak. So my point is, sometimes we ask things which cannot even help us. Entaun ha'u-nia pontus maka dala ruma ita husu buat ruma ne'ebé mak labele ajuda ita. And God knows that we don't need those things. No Maromak hatene katak ita la presiza buat sira-ne'e. At other times, we don't ask things which are important to us. No dala ruma ita la husu buat ne'ebé mak importante ba ita. Because as human beings, we are weak. Tanba ita nu'udar umanu ita iha frakeza. We don't know the will of God all the time. Ita la hatene Maromak nia hakarak tempu hotu. The good prayers Orasaun ne'ebé mak, orasaun di'ak, ne'ebé mak di'ak. And the prayers that God answers No orasaun ne'ebé Maromak hatán. is the one that we ask according to His will. Maka ida ne'ebé ita husu tuir nia hakarak. In the Lord's Prayer, we are told, "Let your will be done on earth as it is done in heaven." Ya. In the Lord's Prayer. Iha Maromak nia orasaun nia dehan katak halo tuir buat ne'ebé mak akontese, husik ita-nia hakarak akontese ba ami nu'udar iha lalehan. And then the Epistle of John says like this, the letter of John. No karta João nian hatete hanesan ne'e. It says, "This is the confidence we have." Konfidénsia ne'e mak ami iha. That if we ask something Karik katak bainhira ami husu buat ruma. according to the will of God, Tuir Maromak nia hakarak. God will answer that thing. Maromak sei hatán ba buat ida. Let me give you another scripture in Ephesians. Husik ha'u fó tan eskritura seluk iha Éfezu. That God does more Katak Maromak halo liu. than we ask. Halo liu buat ne'ebé mak ita husu. And we think. Ne'ebé mak ita hanoin. Why does God does like that? Tanba sá mak Maromak halo buat hanesan ne'e? Because He wants His answer to prevail our limited answer. His answer. Tanba nia hakarak nia hatán ida-ne'e, Prevail is? To be Tanba nia hakarak hodi ida-ne'e bele Sai di'ak, sai di'ak liu, amin. Sai di'ak liu ba ita. So, can you see the importance of being prayed by Jesus? Ya, ita bele haree buat importante ne'ebé mak Jesus halo osan ba ita. Being prayed by, at this church, because we have many young people. No igreja ida-ne'e tanba ita iha joven barak. When it comes to getting a partner, Bainhira ita tempu to'o hodi hetan ita-nia parseiru, parseira. or getting a doben, Ka hetan ita-nia doben. pray serious prayers that the will of God prevail or happen. Halo orasaun ho sériu ne'ebé tuir Maromak nia hakarak hodi akontese. Amen. And the young men said, and women? And everybody say amen. Joven feto, joven mane dehan, amen. Because some, let me tell you, let me tell you. Ko'alia ba imi. Sometimes when we are choosing or we are praying God, when we are praying God about our dobens, Bainhira ita halo orasaun ba Maromak kona-ba ita-nia doben, we don't allow the will of God to happen. Ita la husik Maromak nia hakarak hodi akontese. Because maybe you want somebody you feel is romantic. Tanba dala ruma ita sente ita hakarak ema ida ne'ebé romantis. Maybe your suku says that people from the other suku are not good. Mungkin ita-nia suku dehan suku sorin ne'ebá ne'e la di'ak. Maybe Mabai are fearing to buy from Kemak because Kemak girls are karun. Mungkin Mambai sira ta'uk feto Kemak, tanba feto Kemak ne'e karun. But it is good to allow the will of God to happen. Maibé ida-ne'e di'ak hodi Maromak nia hakarak maka akontese. And there is also something that confuses people. No buat seluk tan ne'ebé mak halo konfuzaun ema. Especially men. Liuliu ba mane sira. Everybody is looking after the most beautiful girl. Ema hotu-hotu, mane hotu-hotu buka feto ne'ebé mak bonita tebes. But you can get a beautiful girl, but it is a Satan. Maibé ita bele hetan feto ne'ebé bonita, maibé nia Satanás. Samson got a very beautiful girl. Samson nia hetan feto bonita tebes. But that girl lastly made Samson to be removed his eyes. Maibé feto ida-ne'e ikus, feto ida-ne'e mak halo Samson nia matan delek. King Ahab married a girl called Jezebel. Liurai Ahab nia kaben ho feto ida naran Jezebel. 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 That feto made all the people of Israel to worship idol gods and made the king to be punished. Feto ida-ne'e halo Another king daughter. Nia dehan ha'u sei bá kaben ho liurai seluk. Because he is a king. Liurai seluk nia oan feto. Tanba nia liurai. Tanba nia riku. He cannot marry girls from foho. Nia labele kaben ho feto ne'ebé husi foho. So he went to marry a girl from Egypt. Entaun nia bá hodi kaben ho feto ida husi Ejitu. Then this woman stayed, stayed, stayed. And when Solomon grew old, Entaun feto ida-ne'e hela, hela to'o Salomão bainhira nia katuas ona. The feto told Solomon, Feto ida-ne'e dehan ba Salomão. You have built a very nice temple for your God. Ita harii ona templu ne'ebé mak di'ak loos ba ita-nia Maromak. Can you please my doben? Bele ka lae? Ha'u-nia doben. Ya. Make a temple for my God of Egypt where I come. Halo mós templu ida ba ha'u-nia Maromak ne'ebé iha Ejitu. And Solomon was confused like that. Entaun Salomão nia sai konfuzaun hanesan ne'e. Are we together? Komprende ka lae? So when you are praying, Entaun bainhira ita halo orasaun, pray seriously for the will of God to happen. Orasaun ho sériu atu Maromak nia hakarak maka akontese. And this is the style. This is how you should pray. When you pray, ita sei hahú hanesan ne'e bainhira ita halo orasaun. You should use the style of Adam. Ita sei uza estilu Adão nian. Jeitu Adão nian. For God to give Adam Ba Maromak hodi fó ba Adão. His doben. Adão nia doben. The Bible said Adam first of all slept. Bíblia dehan primeiru Adão to'o dukur. He was not seeing what God is doing. Nia la haree buat ne'ebé mak Maromak halo. Then when he woke up, Bainhira nia hadeer, God just gave him a doben. Maromak fó feto ida ba nia. So if you wanted to pray serious prayers, Se karik ita hakarak halo orasaun sériu, pray your spiritual eyes closed. Halo orasaun ho ita-nia matan espirituál taka. Until God is the one who will bring it. To'o Maromak maka nia ida, nia maka lori mai. And the presence of God is always good. No prezente Maromak nian ne'e di'ak hotu. Then we go to the other thing, number 4. Ita bá tan kuartu. Now this one I will refer to Psalms 110 verse 3. Ida-ne'e iha About the prophecy of Jesus as a priest. Psalms 110 verse 3. Salmo 110, versíkulu 3. Verse 3. Ya. Hetan amen? Amen. Ida, rua, tolu. Ó-nia povu sei prontu iha loron ne'ebé Ó hatudu Ó-nia podér, ho oin ne'ebé santu. Iha dadeer-saan Ó sei hetan forsa juventude nian, hanesan mahan-been. The Bible says Bíblia dehan that when this priest, Bainhira saserdote ida-ne'e will be in power. Iha podér. And we said this priest is Jesus. No ita dehan saserdote ida-ne'e mak And Jesus. Jesus today is in power. No Jesus, nia agora iha podér. He will make people, my James Version says voluntary, other says willing. He will make people to have a willing heart. Nia sei halo ema hodi iha fuan ne'ebé maka fó an. To do the things of God. Hodi halo Maromak nia servisu. Where Jesus is today, Iha fatin ne'ebé Jesus agora daudaun hela. He gives people a willing heart. Nia fó ema fuan ne'ebé fó an tomak. Why are you given a willing heart to do the work of God, to serve God? Why are you being given a willing heart? Tanbasá maka ita, Maromak fó ita fuan ne'ebé fó an, hodi serví Maromak? Because unless somebody is helped by God, Tanba se karik Maromak la ajuda ema ida, nobody who can repent his sins, la iha ema ida ne'ebé mak arrepende ba ninia sala, nobody who can obey God, la iha ema ida ne'ebé mak obedese ba Na'i, nobody who can serve God. La iha ema ida ne'ebé mak serví ba Na'i. Because the sinful nature in us Tanba naturalmente sala nian ne'ebé iha ita resist the things of God. Rejeita Maromak ninia servisu. Don't like the things of God. Ita la gosta Maromak nia servisu. That is why even sometimes you find you cannot read the Bible for 3 minutes. Tanba ne'e maka dala ruma ita sede, ita hatene ita, tanba ne'e maka dala ruma bainhira ita lee Bíblia ita la to'o. But you can watch a movie for 3 hours. Maibé ita bele nonton to'o oras 3. You cannot read the Bible for 5 minutes. Ita labele lee Bíblia ba minutu 5. But you can read a novel of 300 pages in 3 days. Ita bele lee novel iha 300 iha oras 3 nia laran. Because our nature don't like the things of God. Tanba naturalmente ita-nia an la gosta Maromak nia servisu. But we are told Jesus in his power as a priest. Maibé Bíblia hanorin katak Jesus iha podér saserdote nian. This Melchizedek, Melkizedek ida-ne'e, he will give people a willing heart. Nia sei fó ba ema fuan ne'ebé maka entrega, prontu. And in the book of Philippians 2, No iha livru Filipe 2, that one we shall read 2 or ita presiza lee. Is it 2:13 or 2:14? Check, 2:13 or 2:14. Of that thing of God giving people a willing heart. 13. Yeah, 13. 2:13. Mai ita lee hamutuk. Ida, ida, rua, tolu. Tanba Maromak mak halo imi atu hakarak, no mós atu halo duni buat ne'ebé halo Maromak kontente. Yeah, it's another way of saying what I have just said. It's God who gives you the will to do what he wants. Ida-ne'e só Maromak maka halo, fó ba ita, hodi ita bele halo buat ne'ebé Maromak nia hakarak. Let me tell you something else. Husik ha'u ko'alia ba imi buat seluk. This willingness is by the power of the Holy Spirit. Fuan hakarak ida-ne'e husi podér Maromak, Espíritu Santu nian. It's very hard to do the things of God without the power of the Holy Spirit. Ida-ne'e difisil loos atu halo Maromak, atu serví Maromak la ho Espíritu Santu nia servisu. It is the Holy Spirit who helps people to repent his sins. Ida Espíritu Santu maka ajuda ema hodi arrepende ba sira-nia sala. Without the Holy Spirit, La ho Espíritu Santu, people do not have ability to repent their sins. Ema la iha abilidade hodi arrepende ba sira-nia sala. That is why you see a doctor who has not received Jesus. Tanba ne'e maka ita haree oan feto ida ne'ebé maka seidauk simu. Doctor, doctor. Doutór ida ne'ebé maka seidauk simu Jesus, thank you. Is treating people who are getting cancer because of fuma cigarro, smoking. Nia fó, nia trata ema ne'ebé, ema moras kanker tanba fuma sigarru. He knows the danger of smoking. Nia hatene perigu fuma ne'e. But he himself is smoking. Maibé nia rasik fuma. Parents Inan-aman who are telling children not to smoke, their children. Inan-aman hatete ba oan sira labele fuma. But they themselves are smoking. Maibé sira rasik fuma. And then people are seeing how people are dying because of HIV and AIDS. No ema haree katak oinsá ema mate ho moras HF sira. And the people are still doing sexual immorality. No ema nafatin halo seksuál imoralidade. You are seeing the bad things, but you don't have the will to stop them. Ita haree ona buat aat, maibé ita la iha hakarak hodi hapara. Now, Jesus in his power. Maibé Jesus iha podér. Jesus on the right hand of God. Jesus iha Maromak nia liman loos. Makes people Halo ema. able Bele. to identify the sins and to hate them and repent them. Hodi identifika sala no hodi odi sala no arrepende. The Bible in the book of John says that No Bíblia iha João hatete katak when the Holy Spirit comes, bainhira Espíritu Santu mai, he will convince the world of sin. Nia sei fó hatene kona-ba sala. Because they don't believe in God. Tanba sira, nia sei fó hatene sala ba mundu tanba sira la fiar Maromak. And even today, No to'o loron ohin. even after receiving Jesus, Maske antes, depois de simu Jesus, the Holy Spirit helps us to repent. Espíritu Santu ajuda ita hodi arrepende. There are people when they receive Jesus, Iha ema balu ne'ebé bainhira sira simu Jesus, they think they are righteous. Sira hatene, sira hanoin sira-ne'e ema loos ona. And of course we are righteous. Loos katak ita-ne'e ema loos. But that righteousness Maibé ema loos ida-ne'e, loos ida-ne'e, makes them blind. Halo sira sai delek. They are not, Blind, gaba an. They are not able to repent their sins. Yes. Sira labele, sira lakohi hodi arrepende sira-nia sala. Oh, but God gives us this ability. Maibé Jesus, Maromak fó ba ita abilidade. You remember two people who went to pray in the church? Imi hanoin ka lae, ema na'in-rua ne'ebé maka bá halo orasaun iha igreja. One was a great sinner. Iha ema, iha ida ne'ebé halo sala barak. He was a tax collector. Nia maka koletór ba taxa. And was telling Jesus, "Forgive me, I'm a sinner." No nia dehan ba Jesus fó perdaun ba ha'u-nia sala. The other one was a church person. Ida seluk tan ne'e nia serve iha igreja. Somebody who had studied the Bible thoroughly. Ema ida ne'ebé maka sempre lee Maromak nia Bíblia. And he was telling God, No nia dehan ba Maromak, "God, look, me, I don't look like that sinner." Maromak, haree took ha'u, ha'u la hanesan ho mane ida-ne'ebá. I fast 2 days per week. Ha'u halo jejún iha dala rua semana ida. I pay tithe. Ha'u fó oferta, tithe nian tiha. And the Bible says, No Bíblia dehan, God listened to this person and did not listen. Maromak rona ba ema sala-na'in ida-ne'e duké ba ema ida ne'ebé maka sente nia an loos. May God give us that attitude Maromak mós bele fó atitude hanesan ne'e ba ita. of cleansing ourselves. Ne'ebé maka atu hamoos ita-nia sala. Hamoos ita-nia an. And not to stand with the self-righteousness. La'ós atu hamriik ho ita-nia an ne'ebé loos. And then, No. He also give us willingness. Nia mós fó fuan, fó hakarak ba ita, fó fuan prontu ba ita. To submit. Hodi Submit, submit, submit. Submete. Hodi hakru'uk. Okay, thank you. Submission is something very important. Atu hakru'uk an ida-ne'e buat ida ne'ebé importante loos. Everybody in the Bible before he was blessed, Ema hotu-hotu ne'ebé iha Bíblia antes sira simu bensaun, he submitted. Sira haraik an no hakru'uk. No family, no casamento can go well without submission. La iha kazamentu ida ne'ebé la'o ho di'ak bainhira ita la hakru'uk. We cannot grow without submission. Ita labele buras bainhira ita la hakru'uk. We cannot serve God without submission. Ita labele serve Maromak bainhira ita la hakru'uk. And that is why the Bible says, whoever wants to follow me, Tanba ne'e mak Bíblia dehan ba sé de'it mak hakarak tuir ha'u, you must carry your cross daily. Ita presiza, ita tenke lori ita-nia krús loroloron. This is the language of submission. Ida-ne'e maka linguajen ba hakru'uk nian. You cannot carry a cross when you have not submitted. Ita labele lori krús ida bainhira ita la hakru'uk. Especially this submission is very important. Liuliu espesiál ba iha hakru'uk, haraik an ida-ne'e importante loos. When it comes Bainhira ne'e mai. To allowing the Holy Spirit to produce holiness in us. Atu husik, bainhira ida-ne'e mai, husik Espíritu Santu mai iha ita hodi prodús santidade iha ita. Without submission, you cannot love. La ho, love. Love, domin. You cannot love. La ho hakru'uk an, la ho haraik an, ita la iha domin. Because Tanba a loving person ema domin-na'in, ema domin-na'in, or love requires some submission. Ka domin haruka ita hodi haraik an, ou hakru'uk. Jesus loved the world. Jesus hadomi mundu. He submitted so that he can die because of the world. Nia hakru'uk an, haraik an, hodi nia bele mate. So that he can? He can save the world. Nia bele, He can carry the cross. Nia bele salva mundu, ka nia bele lori krús. You cannot have joy, and here I'm talking of spiritual joy, without submission. Ita labele hetan ksolok, iha ne'e ha'u ko'alia kona-ba ksolok espirituál. Ita labele hetan ksolok bainhira ita la hakru'uk an. Because every day, Tanba loron-loron, there are things that will make you not to be happy. Iha buat ruma ne'ebé mak sempre halo ita hodi ita labele kontente. Every day, even today, Loron-loron. To'o loron ohin mós. There are things which could not make you happy. Iha buat ruma ne'ebé mak halo ita la kontente. But you choose to be happy. Maibé ita hili hodi kontente. And we are told, "Rejoice always." No Bíblia hanorin ita katak haksolok nafatin. When you hear something the Bible commanding you to do, it requires submission. Bainhira ita rona Bíblia haruka ita halo ida-ne'e, ita tenke hakru'uk an. You cannot have peace without submission. Ita labele iha dame bainhira ita la iha, ita la hakru'uk. Because our mind, Tanba ita-nia our souls, ita-nia klamar, our hearts, ita-nia fuan, are full of chaos. Nakonu ho konfuzaun. Konfuzaun, in our nature we call it matokotanio. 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 Hanesan mi goreng. Hanesan mi goreng, hamutuk, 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 fatin hotu-hotu hamutuk, hamutuk. Matokotanio. Matokotanio. Ya. Ketak ida, servisu boot. Tan ba hotu-hotu hamutuk. So now, Entaun agora, oh, we cannot have peace because we are full of chaos. What is that? That thing of not being stable in your mind. Ita labele iha dame bainhira ita nakonu ho, ha? Ita nakonu ho matokodanio. Yeah. Patience requires God to put willingness in you to suffer. Pasiénsia, ha? Haruka ita hodi require you to? To submit. Pasiénsia haruka ita hodi hakru'uk. Kindness. Laran-di'ak, laran-luak. Requires you to be patient and to submit. Ya, to submit. Haruka ita hodi hakru'uk. And kindness, we said there are two types of kindness. Talking good. Iha laran-di'ak ida-ne'e iha tipu tolu. And doing good actions. No halo asaun ne'ebé di'ak. And many people like ko'alia aat. No ema barak maka gosta ko'alia aat. I was talking with another boy, I will not mention his name. Ha'u ko'alia ho feto mane ida, ha'u sei la He was telling me even there are teachers all the time insulting people, ko'alia aat. Nia ko'alia ba ha'u katak iha profesór ida ne'ebé mak sempre insulta ema, sempre ko'alia aat ba ema. Sala ki'ik ko'alia aat. Ya, bainhira iha sala ki'ik. Even one time we went with Vino to buy these pianos where we were buying. The person was just talking badly. Hanesan loron tempu ne'ebé ha'u ho Vino bá sosa piano, iha ema ida ne'ebé mak sempre ko'alia aat. Then later I was told by Vino, I'm a pastor. No depois de ida-ne'e, Vino dehan ba ema ida-ne'e dehan nia pastór. And he asked me, ask Vino, God, and the way I'm talking bad, and I'm just talking bad. No nia komesa ko'alia ba Vino dehan ne'e ga, Yeah. Ne'ebé ha'u ko'alia aat. So people like talking bad. Entaun ema gosta ko'alia aat. And all the fruit of Spirit, we cannot produce it without God putting willingness in us. No fuan, ai-fuan Espíritu Santu ida-ne'e ita labele prodús bainhira Maromak la tau fuan ne'ebé hakarak ba ita. In the days of his power, Iha nia loron podér nian. Jesus will also give us ability to do ministry. Jesus mak sei fó abilidade ba ita hodi halo ministériu. Without the ability of Jesus, you cannot do his ministry. La ho abilidade Jesus nian ita labele halo ninia ministériu. That is why the disciples, before they were filled with the Holy Spirit, they were full of fear. Tanba ne'e mak disipuladu sira antes Espíritu Santu enxe sira, sira sente ta'uk. But when they were given ability by Jesus, they accepted even to die like Jesus. Maibé bainhira sira simu abilidade husi Jesus, sira mós simu hodi hatudu Jesus. That ministry Jesus is doing for us. Ministériu ida-ne'e Jesus halo ba ita. The things you are feeling you want to do, but you are not able, Jesus is able to help. Buat ne'ebé mak ita presiza halo, maibé ita lakohi atu halo, Jesus bele. Ikus liu. I would like also to say that the ministry of Jesus on the right hand of God, Jesus nia ministériu iha Maromak ninia liman loos. We learned from the first verse of Psalms 110. Ita aprende husi primeiru Salmu 110. That Jesus will stay there. Katak Jesus sei iha nafatin ne'ebá. Until God defeats all his enemies. To'o Maromak hatún inimigu sira. Who are these enemies we are talking about? Inimigu sira-ne'e mak sé ne'ebé ita ko'alia kona-ba? It is the enemies that came in this world when Adam and Eve fell into sin. Ida-ne'e maka inimigu ne'ebé mak mai iha mundu iha tempu ne'ebé mak halo Adão no Eva monu ba sala. Diseases came, Moras mai, family problems, problema família nian, curses came in this world, malisan mai ba mundu, people killing other people, ema oho malu. All types of sin and the problems you see in this world, they came because of that thing. Tipu sala sira-ne'e, problema sira ne'ebé mak ita haree ida-ne'e sira mai tanba ida-ne'e. And all those things are enemies. No buat sira-ne'e hotu ne'e mak inimigu. And now, No agora, all these enemies are in the process of being destroyed by God. Inimigu sira-ne'e sira iha prosesu atu Maromak estraga sira. And today we are a witness of that. Witness? Witness. No loron ohin ita mak sai sasin ba ida-ne'e. Jesus is destroying sin in us. Jesus estraga sala iha ita. Jesus is healing us. Jesus kura ita. Jesus is helping us. Jesus ajuda ita. These are some of the enemies that are just being destroyed in our lives. Inimigu sira-ne'e maka ne'ebé Jesus estraga iha ita-nia moris. But all enemies have not been destroyed. Maibé inimigu sira seluk seidauk estraga hotu. And Jesus was told, "Stay there on my right hand by God." No Maromak hatete ba Jesus dehan, nafatin iha ha'u-nia liman loos. I have started the process of destroying the enemies. Ha'u hahú ona prosesu hodi estraga inimigu sira. But it will come a time Maibé to'o nia tempu, sei mai iha tempu that I will destroy all the enemies. Katak ha'u sei estraga inimigu sira hotu. The last enemy to be destroyed is death. Inimigu ikus ne'ebé mak atu estraga maka mate. This is a must read. Let us read 1 Corinthians. Mai ita lee iha 1 Korintus. At that time, Iha tempu ne'ebá, the trumpet will be blown by angels. Trompeta sira, anju sira sei huu trompeta. And Jesus will rise from that seat. No Jesus sei hamriik husi fatin ida-ne'e. And he will come in the world. No nia sei mai iha mundu. That is what he promised his disciples. The way I have gone, I will come back again. Ida-ne'e maka buat ne'ebé nia promesa ba ninia apóstolu sira katak, ho maneira ne'ebé mak ha'u bá, ho maneira ida-ne'e mak ha'u sei mai. When Jesus will come at that time, Bainhira Jesus mai iha tempu ne'e, the people who will be alive, who will not be dead, ema sira-ne'e sei moris fila fali, la iha ema ida mak mate. Their bodies will be transformed. Sira-nia isin-lolon sei hetan transformasaun. And they go to meet Jesus. No sira bá hasoru Jesus. Then all people who have died No ema hotu ne'ebé mak mate tiha ona, from the time of Adam husi tempu Adão nian to that time, to'o tempu ne'ebé to'o mai. Some have been put in graves. Balun tau iha ona rate laran. Others were swallowed by ikan. Balun ikan mak tolan. Others were swallowed by animals. Balun animál sira mak tolan. Others were drowned by rivers. Balun mota mak lori. Wherever every person died, Ema hotu ne'ebé mak mate ona. When Jesus will come, Bainhira Jesus sei mai. Whether it is sinners or righteous people, Ida-ne'e atu sala-na'in ka atu ema all of them will come out from Ema graves. sira-ne'e hotu sei moris iha husi rate laran. At that time, No iha tempu ne'ebá, nobody who will be carrying this type of body. La iha ema ida mak sei lori tipu isin-lolon hanesan. We shall be given bodies which cannot die. Ita sei simu isin-lolon ne'ebé maka la mate, sei labele mate. At that time, death will be finished. No momentu ne'ebá mate sei remata. The Bible says people will try even to kill themselves, and you cannot die. Bíblia dehan ema sei koko hodi oho sira-nia an, maibé sei labele mate. You throw even yourself in fire, the fire cannot kill you. Ita hamonu ita-nia an ba ahi lakan boot no ahi lakan ne'e labele oho. Even if you throw yourself in a river, it cannot kill you. Maski ita hamonu ita-nia an ba iha mota boot, ida-ne'e sei la oho ita. Because the power of death will have been defeated. Tanba podér mate nian hatún ona. And people will be given bodies like those one of angels. No ema sei simu isin-lolon hanesan isin-lolon anju sira-nian. The good people will live with God happily in heaven. Ema loos sira sei hela, sei moris hamutuk ho Maromak ho kontente iha laran. And the evil people will be taken to hell, inferno. No ema aat sira sei lori ba iha infernu. And they cannot die. No sira labele mate. Because death have been defeated, and now they don't carry bodies which can die. Tanba mate remata ona no agora isin-lolon ne'ebé mak ita iha ne'e labele mate. And all power of enemy will be defeated. No podér inimigu sira-nian hotu sei halo remata. You will never cry again. Ita sei la tanis tan. Let us read that one. Revelation 21, 1 to 4. We Mai ita finish. lee, ida. Revelação. Apocalipse. Apocalipse. 21. 21. What? Versíkulu 1 to'o 4. Hetan, amen? Ida, rua, tolu. Tuirmai ha'u haree lalehan foun no mundu foun. Tanba lalehan uluk nian no mundu uluk nian lakon tiha, no tasi la iha tan. No ha'u haree sidade santu, Jerusalém foun, tun mai husi Maromak iha lalehan, ne'ebé prepara ona nu'udar noiva ba ninia la'en. No ha'u rona lian maka'as ida husi kadunan dehan, tebes, Maromak nia tenda mak hamutuk ho ema, no nia sei hela hamutuk ho sira. Sira sei sai ninia povu, no Maromak rasik sei hamutuk ho sira, no nia sei sai sira-nia Maromak. Maromak sei hamaran matan-been hotu husi sira-nia matan. La iha tan mate, no la iha tan laran susar, tanis ka moras. Tanba buat sira ne'ebé uluk nian liu tiha ona. Yeah, now this is what we were reading. That sit here until I make all your enemies defeated. No ida-ne'e maka ita lee, katak tuur iha ne'e to'o ha'u halakon ó-nia inimigu sira hotu. There will be no diseases, no crying. Tempu ne'ebá sei la iha tanis, sei la iha moras. La iha me'ar, la iha konstipadu. Are we together? Komprende ka lae? Buat hotu-hotu di'ak, sempre ema haksolok. No stress. La iha stress. No depression. La iha depresaun. No baku malu. La iha baku malu. Everything will be good. Buat hotu-hotu sei la'o di'ak. Let us start. Mai ita hamriik. We have heard the word of God. Ita rona ona Maromak nia liafuan. And I want us to invite this ministry of Jesus. No ha'u hakarak, We invite. Ha'u hakarak ita konvida ministériu Jesus nian ne'e. He is doing it. Ne'ebé mak nia halo. Nia halo hela. We would like Jesus to do it now that we understand it in full force. Maibé ita hakarak Jesus halo ho agora ita komprende ona nia bele halo ba ita. All the things we have mentioned are meant for you. Buat hotu-hotu ne'ebé mak ita mensiona ida-ne'e nia signifikadu ba ita. We understand that Jesus Ita komprende katak Jesus sacrifice Sakrifísiu. is enough to make us clean. Nia sakrifísiu ida-ne'e natoon hodi halo ita moos. He sympathizes with our weaknesses. He understands our weaknesses. Nia komprende ita-nia frakeza hotu. Because he passed also through the things Tanba we nia passed. hasoru buat hotu ne'ebé mak ita hasoru tiha ona. He is able to give us a willing heart. Nia bele hodi fó fuan ne'ebé mak prontu. To repent. Hodi arrepende. To serve him. Hodi serví nia. And even to bear the fruit of Spirit. No hodi fó ai-fuan Espíritu nian. And let our hope also rise. No husik ita-nia esperansa mós sa'e. Seeing that there is a time Haree katak sei iha tempu when all enemies of mankind will be defeated. Bainhira inimigu sira lakon. Because there are so many questions that people ask themselves, why do people suffer and God is there? Tanba iha ema barak ne'ebé mak husu perguntas tanba sá mak ema hetan terus no Maromak iha ne'ebá. Today you have hope because you know that God today is destroying the enemy, and there will come a time when he will destroy him completely. No loron ohin ita iha esperansa tanba ita hatene katak Maromak maka sei hatún inimigu sira no nia tempu to'o mai, inimigu sira sei lakon hotu kedas. When you received Jesus, Bainhira ita simu Jesus, God started destroying the work of the enemy in you. Maromak hahú ona estraga inimigu iha ita. And today and tomorrow he will continue to destroy. No loron ohin, loron aban nia sei kontinua hodi estraga. And even when you go into grave, No to'o bainhira ita bá iha rate laran, all enmity will be destroyed because death will be destroyed. Inimigu sira hotu sei hetan estragus tanba mate mós. So let us take time and pray. Entaun mai ita gasta Oh, this ministry of Jesus to come in our life. This ministry of Jesus to be made manifest in our life. Oh, Jesus, come. Oh, Jesus, come with your power. Mutamashaka rabasika rabashakaranda. Repabazeka rebebekatayata. Zekabasaka rabashikaraba. Robashandaraba zeka rebebekata musakayada. Oh, Jesus, I invite your sacrifice of the blood to wash me clean. I invite your sacrifice to wash the church, oh Jesus Christ. You are a priest forever in the order of Melchizedek. Iha Torah, you are the Jehovah God. We have a priest. We have a fountain of washing our sins. Help us, oh Jesus, help us. Give us a willing heart. Give us a willing heart to bear the fruit of Spirit, to repent, oh Jehovah God, and even to do the ministry at the levels you desire us to do. You are great and a mighty God. There is no other God like you. Help us, God. Help us as a church. Oh, Jesus Christ, we have hope because we know the process of destroying the work of the enemy is still continuing, and a time will come when all enmity will be destroyed. That time, even death will be destroyed. That time, even death will be defeated. Matakashata rabazeka rebebe koto kapria libashana. Zeka mazika rebebe koto kapria libashata mazika raba. Rabashana rabazika raba rabashana. Let us pray together. Mai ita halo orasaun hamutuk. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu Aman, nu'u Jesus Kristu nia naran. Because of the time you have gathered us here, O Jehovah God. Tempu ne'ebé Ita-Boot fó ona ba ami iha fatin ne'e. Even to hear your word, O Jehovah God. Ona ba Ita-Boot nia liafuan na'in. And we are happy because you have talked with us. Ami kontente tanba Ita-Boot ko'alia ona ba ami. Through your word, we have understand Liafuan ami komprende ona. that we have a great priest called Jesus. Katak ami iha saserdote ne'ebé boot, ne'ebé hanaran Jesus. Who understand the things of God better in a great way as a priest. Ne'ebé maka komprende buat ne'ebé Maromak ninia hakarak duké saserdote uluk nian. As a priest, he is even better than the Old Testament priest. Nu'udar saserdote, nia mak saserdote ne'ebé mak di'ak liu duké saserdote uluk nian. Because he got that position out of love and sacrifice for our sins. Tanba nia hetan pozisaun ida-ne'e ho domin no sakrifísiu. He is able to sympathize with our weaknesses. Nia mós bele komprende ami-nia frakeza hotu. As a priest, he understands our backgrounds better. Nu'udar saserdote, nia komprende ami-nia background di'ak liu. Our temptations better. Ami-nia tentasaun di'ak liu. Our persecution better. Ami-nia persegisaun di'ak liu. All our resistance better. Ba ami-nia pozisaun hotu. Even when we are forsaken, he understands better. Maske ema nega ami, nia komprende ami. He understands our injustices. Nia komprende ami-nia injustisa hotu. He understands when we are betrayed. Nia komprende bainhira ema nega ami. Because he himself went through these things. Tanba nia nia rasik hasoru buat sira-ne'e hotu. He also set an example which we can follow. Nia mós fó ezemplu ne'ebé mak ami bele halo tuir. He left us with no excuse Nia husik ami. to go through everything that God is willing us to go through. Nia husik ami no nia la husik ami hodi ami bele hasoru mesak buat hotu ne'ebé mak Maromak. Oh, Jesus, we thank you because as a priest you also intercede for us. Jesus, ami mós agradese ba Ita tanba Ita-Boot nu'udar saserdote ne'ebé mak halo orasaun ba ami. Your prayers are better because they are according to the will of God. Ita-Boot nia orasaun mak di'ak liu tanba tuir Maromak nia hakarak. Your prayers are not selfish like our prayers. Ita-Boot nia orasaun la hanesan ho ami-nian ne'ebé mak hakarak kona-ba ami hakarak. Your prayers are not Ita-Boot nia orasaun la kontrola ho isin nia hakarak hanesan ami. Your prayers are informed by the will of God. Ita-Boot ninia orasaun informa husi ho Maromak nia hakarak. And you give us the right direction even to pray. No Ita-Boot hatudu ba ami diresaun ne'ebé mak loos hodi halo orasaun. Your word says that you do more than we pray and we think. Ita-Boot nia liafuan dehan katak Ita-Boot halo liu fali ami-nia hanoin no ami-nia. Let the answer of your prayers Husik Ita-Boot nia orasaun resposta ne'e speak ko'alia in our lives iha ami-nia moris. more than our limited prayers, Iha ami-nia moris liu duké ami-nia orasaun. more than our selfish prayers. Liu fali ami-nia orasaun kona-ba ami-nia an. More than our little prayers. Liu fali ami-nia orasaun ne'ebé uitoan. Jesus, help us as a priest. Jesus, ajuda ami nu'udar saserdote. The Bible says, Bíblia dehan, as a priest also, nu'udar saserdote mós, you will make people to be willing. Ita-Boot sei halo ema sai prontu. And we are praying for that willingness. No ami halo orasaun ba prontu ida-ne'e. Willingness to do the pleasure of God. Prontu hodi halo Maromak ninia servisu. Give us willingness to repent our sins. Fó prontu ida-ne'e ba ami hodi arrepende ba ami-nia sala. Willingness to forsake our false ways. Fó prontu ne'e ba ami hodi ami bele buka buat ne'ebé mak la di'ak iha ami. And willingness to produce the fruit of Spirit. Prontu hodi prodús Espíritu Santu nia ai-fuan. Willingness to allow the Holy Spirit to produce love in us. Prontu hodi husik Espíritu hodi prodús domin iha ami. Joy. Ksolok. Peace. Dame. Patience. Pasiénsia. Kindness. Laran-luak. Goodness. Laran-di'ak. Faithfulness. Fidelidade. Gentleness. Fidelidade. And self-control. No kontrola an. As measures of holiness. Sai natureza santidade nian. Give us also willingness to do your ministry. Fó ba ami mós fuan prontu hodi halo Ita-Boot nia ministériu. Let us be compelled by love to serve you. Husik ami sente iha domin hodi serví ba Ita. Oh, Jesus, come through for us. Jesus, mai ba ami. And the Bible says No Bíblia dehan that you will be in the right hand of God. katak Ita-Boot sei iha Maromak nia liman loos. And when the end comes, when the end comes, No bainhira tempu remata mai, you will take us to another level of victory. Ita-Boot sei lori ami ba level vitória nian. That time, all the enmity of people will be destroyed. Tempu ne'ebá inimigu, ema nia inimigu sira sei hetan estragus. All the enmity that came in the world because of the sins of Adam and Eve Inimigu sira hotu ne'ebé mak mai iha mundu tanba sala Adão ho Eva nian will be destroyed. sei hetan estragus. There will be no more crying. Sei la iha tan tanis. There will be no more sinning. Sei la iha tan sala. And the death will totally be defeated. No mate sei remata duni. And Jehovah God, we thank you because of this blessing that awaits all who believe you. Tanba bensaun sira-ne'e ne'ebé mak ba Ita-Boot, ba hirak ne'ebé mak fiar ba Ita-Boot. And we know we are in a process. Ami hatene katak ami iha prosesu hela. God has started destroying the work of devil Maromak hahú ona estraga diabu by us receiving salvation. Liuhusi ami simu salvasaun. And the process is continuing through sanctification in us. Prosesu ida-ne'e akontese liuhusi santifikasaun iha ami. At a time will come Tempu balun sei, tempu seluk mai. when we shall be completely sanctified. Bainhira ami sei hetan kompletu santifikasaun. When all the enemy of mankind will be defeated. Bainhira inimigu sira sei lakon. Oh God, give us, oh God, give us great hope toward this promise. Na'i fó esperansa boot ba ami ba iha promesa ida-ne'e. That even when we are going through suffering, Katak maski ami hasoru terus, we know you are still working on defeating the work of the devil. Hatene katak ita nafatin servisu hodi halakon diabu nia servisu. And now, God, I also pray for every need which is presented here. No agora ha'u halo orasaun ba ema ida-idak nia presiza ne'ebé mak iha ne'e. Oh, lift it. Oh, Na'i fó ba sira, foti ba. Through your sacrifice. Liuhusi Ita-Boot nia sakrifísiu. Lift it, oh Jesus Christ. Foti ba, Jesus. Every challenge represented here. Dezafiu hotu ne'ebé reprezenta iha ne'e. Oh, give us comfort. Na'i fó konfortavel ba ami. Oh, pray for us according to the will of God. Orasaun ba ami tuir Maromak nia hakarak. Oh, help each one of us. Ajuda ami ida-idak iha ne'e. And send the Holy Spirit in us. Haruka Espíritu Santu ba ami. So that he can produce holiness. Atu nune'e bele prodús santidade. So that he can fight our battles. Atu nune'e bele funu hasoru ami-nia funu. So that we can enjoy his victory. Atu nune'e ami bele enjoy ninia vitória. And so that the process of transformation can continue in us. Atu nune'e prosesu transformasaun bele kontinua iha ami. Help us, God. Help us, God. Ajuda ami, Na'i, ajuda ami. You are great and mighty God. Ita-Boot Maromak. In Jesus' name I pray and give thanks. Amen.